Amis de la poésie, bonjour. Voici venu l'instant poétique sous le baobab. Instant poétique sous le baobab est une chronique de Big Dog Fogg, un programme de l'Institut Amon-Ré, Alliance du Monde Noir Renaissance. L'instant du jour est un poème intitulé Malfrats à col blanc. Malfrats à col blanc. Ils écument les palais et cercles de décision, présents dans les arcanes de tous les pouvoirs. Il fréquente les décideurs et les gouvernants. Il côtoie les princes et les rois de ce monde. Pourtant, ils sont corrompus jusqu'à la moelle, dépourvus de scrupules et de toute conscience. Ils n'ont que faire de la morale et de l'éthique. Ils ne connaissent que le langage des intérêts. Ils sont de connivence ou à la solde de puissants réseaux. Ils défendent leurs propres intérêts et ceux de leurs copains. Ils forment une coterie et se cooptent en vue de leur forfait. Ils sont de la même engeance et fréquentent les mêmes cercles. Ils se sentent intouchables et pensent surplomber la justice. Ils se croient au-dessus de la loi et agissent en toute impunité, malgré la flagrance de leurs méfaits et les indices concordants. Ils se sentent protégés, entrés au lieu, au-dessus de la justice. Bienvenue dans le cercle peu reluisant des malfrats à col blanc. Un cercle de gens triés sur le volet qui se tiennent les uns les autres. Un univers feutré et vicié où le talent se mesure à la capacité à tricher. Un monde où la vérité est optionnelle et dépend des circonstances. Un monde où la transparence est proscrite car elle expose les combines. Une société de réseautage dont le parrainage est la clé d'entrée. Une société faite de gens aux valeurs relatives et sans conviction, des gens ondoyants tel un bouchon de liège flottant sur l'océan. Une société de gens dépourvus d'assises et de colonnes vertébrales qui voguent au gré du vent et des opportunités qui se présentent. Faite de gens de peu de caractère, dépourvus de toute personnalité. En somme, une société de gens sans foi, sans dignité et sans honneur. Mais ils finissent toujours par tomber un jour ou l'autre, lorsque le vent tourne et que la girouette se vautre, lorsqu'il n'est plus possible de retourner sa veste, car rien n'est éternel en ce bas monde, en fin de compte. Dès lors, c'est la fin des privilèges et des prébendes, la fin des passe-droits et de l'impunité à tous les étages, la fin de la grande vie par des moyens peu recommandables, le moment où les masques tombent et dévoilent les vrais visages. Il chute en général lorsque le peuple se réveille, las de galérer et de patauger dans la misère au quotidien, lorsque le bas peuple a atteint les limites de la résilience, lorsqu'il décide un jour de prendre son destin en main propre. Il tombe suite à la juste insurrection pour la liberté et le bonheur, la révolte populaire qui surgit de rien et remet les pendules à l'heure, afin que le petit peuple qui éprouve des difficultés à chaque fin de mois puisse enfin espérer mettre la poule au pot tous les dimanches. Il dégage suite à l'exercice démocratique du peuple conscient, à l'heure où le peuple reprend en main propre sa souveraineté, à l'heure de la remise en jeu du pouvoir et de la gouvernance,
lorsque le peuple décide de rebattre les cartes de la représentation. Car lorsque l'heure de la révolte populaire aura sonné, les malfrats à col blanc seront tous attrapés col bac. Ils seront jetés en prison comme les brigands qu'ils sont, et ils n'auront aucune clémence ni circonstance atténuante. Pour avoir abusé du peuple pendant si longtemps, pour avoir spolié l'État et la fortune publique, pour avoir bradé les bijoux de famille aux copains, à travers des malversations opérées entre coquins. Car lorsque le peuple se réveillera, ce sera le crépuscule des crapules, la fin des aigres fins sans scrupules, et le terminus abrupt des prébendiers. Ce sera la fin du règne des voyous sans foi, et le début de la fin pour les gredins sans loi. Le temps des vaches maigres pour tous les forbans, et le temps de la misère pour les gangsters à col blanc. Lorsque le peuple se réveillera et que le pouvoir changera de main, ce sera la fin du règne des canailles et le désenchantement de la racaille. Le temps des pleurs pour les scélérats et des lamentations pour les roublards, des cris d'orfraie pour les hypocrites et des protestations pour les doctes moralistes. Ce sera aussi le temps des pleurs des petites fripouilles, ces petits profiteurs qui tournaient autour du pouvoir, ceux qui ramassaient les miettes tombant de la table et qui payaient en nature et quelquefois jusqu'à l'indignité. Ce sera les pleurs des va-nu-pieds cherchant à paraître, des parvenus qui roulaient carrosse sans moyens propres, ces téméraires ayant contracté des allégeances inavouables, et tous ceux qui furent prêts à se prosterner et à se coucher. Je vous remercie pour votre écoute. Le poème du jour est tiré du recueil Les Passerelles Noires, publié aux éditions du Net. Au revoir et à très bientôt pour un nouvel instant poétique sous le baobab.